Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Malem ateta banci kita jumpa i bas wari enda guna membahas kerna bahan renungen PJJ-nta i bas tanggal 18 seh tanggal 24 April 2021. E gia mari dage ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ngataken bujur kami Tuhan paksa enda banci kami erlajar mulihi nambahi pemeteh rikut ka pe kiniteken kami i bas mpebagesi pengangkan kami kerna bahan PJJ kami. Ajari kami Tuhan, bereken man kami kinibeluhen, rikut ka pe kemalemen ate, gelah banci ipakeken kami kataNdu i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab malem ate kami jumpa ras kami bas bahan PJJ kami enda. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas bahan PJJ-nta wari sendah, ibuat i bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13. Kuogeken jenda nari bagenda katana. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku seh maka ngasup aku mindahken deleng pe. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate, ia arus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe. Tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen saber i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin, adi ernubuat masap kap. Ngerana i bas erbage-bage cakap kesah ngadi me, janah pemeteh pe masap nge. Sabap pemeteh ras nubuatta labo dem. Tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me si la kuh dingen la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengeranangku, perukurku, ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kenca aku dewasa, kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda bali ras awih si meremang-remang i bas cermin tembaga. Tapi pagin, kerina si idah alu petala-tala. Pemeteh si lit i bas aku genduari lenga dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me. Bali ras pemeteh Dibata kerna aku, kuh dingen serta kap. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me: erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Seh jenda kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, persidangen Sinode GBKP-nta si 36-ken enggo berakhir i bas tanggal 18 enda ndai. I ja tanggal 15 me ibenaken, tanggal 17 me enda pemilihen nandangi 10 kalak moderamenta, janah tanggal 18 April 2021 ibahan me pelantiken i bas GBKP Runggun Batang Serangan. Janah malem ateta enggo me enda erdalan alu mehuli kerinana. Saja kekelengen ni Tuhan. Engkai maka iangkatken kami ka nge enda kerna persidangan Sinode GBKP-nta si 36-ken? Bagi me enggo sieteh, gelarna pe sidang. E maka lit nge enda si kelompok si ah, lit kelompok si e. E maka lit ka nge enda terlebih i bas pemilihen moderamen si 10 kalak. Lit si ngatakenca, si e mepilih maka mejile me pagi, si enda mepilih maka pagi terulin me. Lit nge enda kelompok si ah, lit kelompok si e. Si enda kerinana alu sada tujun, keleng ate nandangi GBKP. Tapi kekelengen ni Tuhan, engkai maka angkatken kami kerna si e? Erkiteken Korinti si jadi bahanta pe, lit ka nge enda erpengakap maka kelompok Apolos me si mehulina, kelompok Paulus me si mehulina. E maka lit nge enda si ngatakenca, i bas 1 Korinti 1 ayat 12 nina, "Aku dari golongan Paulus, aku dari golongan Apolos, aku dari golongan Kefas, atau aku dari golongan Kristus." La kal ate Paulus e terjadi i bas perpulungen Korinti. Tapi gelah enggo sieteh ka lebe, engkai maka perpulungen Korinti enda ngena kal ate Paulus, janah morah kal atena nandangi perpulungen Korinti e? Si pemena erkiteken perpulungen Korinti si enggo ibangun Paulus, banci enda terpecah. Erkiteken si pemena letak geografis Korinti. Kota Korinti enda bagi kota pelabuhen. E maka negara arah apai pe, arah suku apai pe, agama si uga pe, si perbegu pe, reh nge enda kerina, lit deba mentas, sebab dua wari ka nge enda biasana ngepari arah Siah seh ku ujung e, ikeparina nge, i bas mentasi se singgah me ia i bas kota Korinti. Tading ia lebe i je, sada seh ku telu wari ia tading i je. E maka i bas kota pelabuhen, gelarna pe kota pelabuhen, nterem je erbagena. E maka melala jah suku, melala jah bangsa, nterem ka jah si lit pemeteh-pemetehna, si kalak pentar, lit ka je kalak bayak, lit ka je kalak si mesera. E maka i bas kota Korinti enda pe, agama-agama pe berbaur je. Kepercayaan-kepercayaan pe berbaur i je. Pemahaman-pemahaman ras aliran-aliran si uga pe lit i je. E maka adi sinen i bas surat Paulus nandangi perpulungen Korinti pe, ikatakenna nge i je lit kalak si erjudi, lit kalak si mabuk dahinna, lit kang kalak si erlua-lua dahinna, lit kang enda kalak si erbahan perbahanen si nggesuh. E maka i bas erbage-bagena hal, erbage-bagena biak i bas kota Korinti e, enda me si erbahanca kota Korinti enda murah kal berbeda pendapat, murah kal pecah. Mesera kal erbahanca ersada arih. Aku arah golongan Paulus nge aku, aku arah golongan Apolos, aku arah golongan Kefas, aku arah golongan Kristus ras si debanna. E maka sada ngenca pesan si ikataken Paulus nge enda i bas suratna nandangi perpulungen Korinti e me: Keleng ate. Keleng ate erpalasken kiniteken. Keleng ate erpalasken pengarapen man Dibata. E ngenca kepeken i bas pengakap Paulus banci erbahanca ersada arih me perpulungen Korinti enda. Kekelengen ni Tuhan, bage ka nge enda GBKP-nta i bas tahun enda, 2021, tepat i bas tanggal 18 April, enggo me enda kita berumur 131 tahun. 131 tahun enda, labo ngatakenca kita enggo metua, la ngabo kuakap. Sebab GBKP enda terus nge enda bertumbuh. E maka GBKP enda pe sangana nge enda i bas pertumbuhen. Bali ras perpulungen Korinti si ibahan Paulus, si ipekena-kena Paulus. Seh maka ikataken Paulus pe, "La banci kubereken kam nakan, adi kam susu denga nge enda banci kubereken man bandu." Enda nuduhkenca maka kepeken perpulungen Korinti paksana nge enda bas pertumbuhen. E maka i bas pertumbuhen dahndu, ma enggo metehndu ka nge enda melala ka nge enda pinakit si reh ras si debanna. Pinakit arah darat, pinakit arah bas. Bage ka nge enda kepeken GBKP-nta enda. I bas pertumbuhenna pe melala ka nge enda erbagena. Lit si ngatakenca maka i bas GBKP labo lit Kesah Si Badia. Lit si ngatakenca maka GBKP enda bagenda kal. Lit ka si ngatakenca GBKP enda bagah kal ras si debanna, kam kari si ngisisa. Tapi ateku ngatakenca, bagi kelengna me enda ate Tuhan nandangi kalak Karo seh maka misionaris si rehna arah Belanda nari, ntah pe NZG, ipesehna me enda Berita Si Meriah ndai kerna keleng ate Kristus gelah kita ola nggeluh i teruh nembeh ate Dibata. E maka erkiteken keleng ate Dibata me enda turah i bas ukur kalak Belanda e mpeseh Berita Si Meriah man kalak Karo i Buluh Awar. Jenari iterusken Jerman ka RMG, terus nge seh genduari arah Jerman nari ikelengina me enda kita. Saja kekelengen ni Tuhan. Bage kelengna ate Paulus nandangi perpulungen Korinti, uga gelah ula sirang, uga gelah ia la rubat, uga gelah ersada ukurna, bage me enda ate ibahan Paulus. Erkiteken keleng enda ate Dibata, seh maka reh kalak Belanda ras kalak Jerman guna mpekena-kena kita. Bagi kelengna ate Paulus nandangi perpulungen Korinti, bage ka nge enda kepeken keleng ate Dibata man banta. Kekelengen ni Tuhan, situhuna adi surat Korinti enda, e surat si menarikna kal. Enda me surat lukisan hati Paulus bagelah. Isi hati Paulus. Adi nen kari bas 2 Korinti 2 ayat 4 ikatakenna bagenda, "Surat e kubahan alu ate ceda dingen pusuh sedak. Rikut pe iluhku mambur erdire-dire. Kuturiken enda labo ateku gelah menek atendu, tapi gelah ietehndu maka tuhu-tuhu keleng kel ateku man bandu." Bage me nina Paulus nandangi perpulungen Korinti. Ceda kel ate Paulus. I bas suratkenna surat man perpulungen Korinti enda, ceda kel atena, mambur iluhna. Engkai? Erkiteken pelayanan Paulus i je i bas perpulungen Korinti e dipertanyakan. Ketulusen hati Paulus i bas ngelai, i bas mpekena-kena perpulungen Korinti e diragukan oleh perpulungen Korinti e i jine. Ikatakenna nge maka Paulus e labo rasul. Tapi amin bage gia, ituduhken Paulus maka keleng kel atena perpulungen Korinti e. Aminna gia enda ipesehna man perpulungen Korinti, si jadi pesan man banta guna jadi pelajaren, guna jadi perenungen man banta sekalak-sekalak, guna jadi perenungen man isi jabunta, guna jadi perenungen i bas sektorta, gelah jadi perenungen man runggunta. Bage pe gelah banci jadi perenungen man banta kerina si megiken kata enda. Bicara lit i bas kam, i bas kita kerina, la siangkani tengah-tengah jabu. Ntah antara nande ras anak-anak, ntah la siangkan antara bapa ras anak-anak, ntah anak-anak erpengakap maka labo keleng ate bapa e aku. Rusur nge enda kidahken, angkat-angkatken bapa nge enda seninangku, abang ah, ade ah, turangku ras si debanna. Ntah lit ka nge enda erpengakap anak-anak maka, nande pilih kasih kal, lo kelengina aku. Anak sintuah ngenca ikelengina. Anak singuda ngenca ikelengina, ras si debanna. Ntah lit nge enda i bas kita pe la siangkani tengah-tengah sektorta. Ntah lit ka nge enda la siangkani tengah-tengah runggunta. Ntah lit ka nge enda la siangkan erkiteken persidangen sinode GBKP si enggo berlalu, si enggo lewat. Ntah lit nge enda si la siangkan i bas kerina erbage-bage hal, i bas arisen, i bas persadan merga, persadan kuta ras si debanna. Pesan Paulus man banta e me, si pentingna i bas kegeluhenta, keleng ate kepeken ngenca si banci mpersadakenca. Keleng ate me kepeken ngenca si banci mpebergehsa kerina pusuh. Keleng ate erpalasken kiniteken ngenca si banci mpersadaken kerinana. Kita kerina i bas perpulungen GBKP enda, si enggo ibentuk misionarista, erkelang-kelangken misionaris erkiteken keleng ate Dibata. Seh maka genduari, ntah kelompok ise gia kita, i bas golongen kai gia kita, bagi Apolos, Paulus, Kefas ras Kristus. Tapi genduari enda alu kinitekenta, erdalan kita, nggeluh kita, sitotoken ka nge enda GBKP-nta, sipercayaken alu kinitekenta, maka ulih pemilihen pengurus moderamenta si 10 kalak e, e pe erkiteken keleng ate Dibata nge, e pe erkiteken pemilihen Dibata. Janah keleng ate erpalasken pengarapen nge ngenca, maka keleng ateta e banci ertahan, seh ngasa kenca reh pagi si kuhe dingen si serta e. Bene me si la kuhe dingen si la serta e. Janah ula lupa, keleng ate erpalasken kiniteken ras keleng ate erpalasken pengarapen e ngenca si banci mpersadaken kerinana, si banci erbahanca lit kinirsadan. Adi lit denga keleng ate nge ningen, tapi kedungenna terjadi perpecahen, mungkin lit sada lagu si banci jadi perenungen man banta. Di dalam cinta dan kasih, di dalam cinta hadirlah Tuhan. Di dalam cinta dan kasih, di dalam cinta hadirlah Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, Tuhan adalah cinta. Jika tidak ada cinta, maka tidak ada Tuhan. Tuhan hanya hadir dalam cinta. Dan tanpa cinta, tidak ada Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. I bas bahan PJJ kami sekali enda, enda jadi perenungen sekalak-sekalak man kami. Gelah banci kami erkiteken keleng ate kami, erpalasken keleng ate nge enda kerina idalanken kami bas kegeluhen kami. Keleng ate si erpalasken kiniteken, keleng ate si erpalasken erpengarapen nandangi Kam. Seh maka pagi Kam dage si mereken kerinana, si erbahanca kerinana si ibahan kami enda jadi serta. Persadaken kami kerinana Tuhan, alu keleng ateNdu, i bas jabu kami, tep-tep kami si megiken kerna bahan PJJ enda, si ertoto nandangi Kam. Kam ka nge enda si mpersadaken kerina sektor si lit i bas runggun kami sekalak-sekalak, rikut ka pe bas runggun, pertua diaken kami, rikut emeritus kami, rikut ka pe kerina pengurus kategorial, kerinana Tuhan, Kam si mpersadakenca, bage pe pengurus PJJ. Kami ertoto ngataken bujur kerna misionaris si enggo mereken Berita Si Meriah man kami kalak Karo. Terpuji gelarNdu Bapa, gelah banci ijaga kami gereja GBKP enda, e me rumah kami. I bas gelar Yesus kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa kita i bas video-video berikutna. Tuhan si masu-masu, janah ula lupa ketik subscribe, janah like, ras bagiken video enda, gelah nterem kalak si ndatken Berita Si Meriah. Tuhan si masu-masu, mejuah-juah man banta kerina. Shalom.